Bueno. Kiserliortaqaaq. Soorlu kiserliortut isigisumut. Aamma meeqqat mikitillugit aallariataarsinnaaneq ajornartorujussuugami arnaalluni. Usoruttaraakka ilaanni arnaqatik allanut katersuullutik ima. Soorlu kursusertilluunniit perrakkaangata taava meeqqat tamaasa ili meeqqat amerlalaarluni mikiujuttuugamik. Nuannernerpaasarpoq, uangaalluni pisimasut nuannernerpaasarput meeqqat ataatsikkut angerlarsimasinnaasut. Allanik pilluarnerpaat. Ole meeraq inunngornikuummat meerannguaninngaanniit maaniiginnaat. Taava uanga aatsaat ukiut qulinngorpakka maani aasma. Suateqarnerput peqqutigalugu maanna. Pingaaruteqarnerpaaq immaqa inuunitsinni uannut. Tassami manna ingerlalluarnissaat soorlu massakkut upernaakkut aasaanerani naalluarnissaat nuanninngitsuunerpaasarpoq uannut meeqqat aallartarnerat. Arfineq-sisamat ukioqaleraangama Qassiarsummi kollegiami atuartittarpoq. Taava Ataasinngornermi kimmukaagaangatsigit tallimanngornermi paasarparput. Taava apersortereeraangama Narsami kollegiami najugaqalertarparput. Uanga apersorniasunngorpunga. Arsaatigalugu illoqarfinni arnaq qanoq oqinnerutigisumik inuunersumik atortorissaarutit soorlu tamakku. Meeraq allamik atuariartortariaqanngitsut. Najortigiinnavissinnaallugit allat inersimasunngornissaasa tungaanut tamakku. Ilaannikkut eqqarsaateqarnartorujussuusarput. Janikki eqqarsaatigisarpakka agguataarpallaarnagit. Soorlu piffissaq tamaat arnaallugu ila illup iluani pisassat tamaavisa ima kiserngaattutut misigisimasarpakka. Nuannernerussassat peqatigiillutik. Soorlu silami pisinnaasara tamaat peqataaniarsuartartilluni. Taava arnat angutit aamma kissaatigisaraluaqaakka. Ila illup iluani aamma peqataanerinissaat. Kisianni taamaatiginnginnami savaatiliulluni. Ilaanni soorlu, ilaanni misigisimanartarpoq illup iluani kiffaannaallugu. Angutimut kiffaannaallugu. Kisianni aamma kusanartuallaaraluarpoq taama eqqarsassallugu. Kisianni tassa allatut ajornartaqaaq taamatut misigisimalersortartoq. Aappassuaq tassa aamma taamaappoq, isersarnaalukkamik pitsaalaavinnarpoq. Ja, qujanaq apuussimasoq. Ja, Aqqaluttaaq malinnissagami ajunngilaq. Ja, taamaaginnarniarli. Ja, ajunngilaq. Ajunnginiarsi, aamma ingiarteqaleratta. Qujanaq, bye. Pingaarnerutillugu inuuninnut pingaarnerpaatillugu. Ilaqutariit iluani, nunaqarfiit iluani, asaqatigiinnissaq soorlu, immitsinnut ataqqeqatigiinnissaq. Taanna tassa pingaarnerpaatippara. Tassa uanga Bodil Hansenimik ateqarpunga. Uanga silattoqquppara arfinilinninngaanniit ukioqarlunga qallimiinni savaatila akornanni. Taava uanga savaateqarnata kisianni ataataga piniartuulluni. Taakku najugaqarluta. Taamaattumik uanga immaqa taamanikkullu asimiinneq sungiusimavunga maaniilerama ukiorpassuarni. Alliutippaannaq nooriarluta umiaasaanarmik nutseratta. Taava oqarpunga kingorna allamik nooqqassanngilanga. Ipukatanneq. Taava suna ukiut marluk alliutippaannaq najugaqqaarlunga aamma ineqanngitsumik nuusallunga. Tassa maani, uanga 53-imi maani Qaarsitaani nuuppunga. Savaatimik nuliaqqorlunga. Taava inuusukkami taamanikkut, samarmiut aallakaagaangatta quilertanaralugu ineqanngitsoq alligigaluarpara. Kisianni sunaaffa aatsaat nuna eqqissimanarnerpara. Sungiukkiartuaarpara taamatut. Taavalu allamik nikikkusuttaraluarpunga siornatigut. Taava pingaartumik alliutippaannaq nikikkusuttaraluarlunga anaanakkut ataatakkut ajunngikkallarmata. Taava kingorna ukiut arlaleriarlunga tassa toqummata. Taava nikikkusuttarinnaarpoq, taamaallaat ilaqutariit niuerniarluta ornittarparput. Suliassaqarnaqaaq, sulinermi assassigassaq. Pingaartumik meeqqat errortarallarmata fabrikkimi akissat. Uanga meeqqioruttulerluta taamani, meeqqioruttulerluta arfineq-pingasunut najugaqaratta. Taamani meeraagallarmata. Suliassaqarnaqaaq. Iffiigassat, igaasat. Aasamilu meeqqat nalaanni. Taavalu savarniartut, Jaalluunniit nalunngilaat savaatillit arnartaat. Savarniarteqaraangat pingaartumik aasami. Alersit, uineqitit, ullut tamaasa taarsigassat, ullut tamaviisa taarsigassat. Ja, maani nuannernerpaatittarpara uagut, pingaartumik meeqqagut feriami tikikkaangat ilaa. Feriami aasami tikeraraangat appa. Isigalugit meeqqat nuannaartut. Takorniutut isigileraangat anaanaalluni pilluarnartorujussuusarpoq. Massakkut oqaasersinnaavunga ukiuni kingullerpaani. Iffiaqqortoq parnitilersut. Iffiaq parnitilersut. Taakku malunnartorujussuupput uagutsinnut ilaa meeqqat taama amerlatigisut imaat. Paasaqarnikuulluni, meeraqarnikuulluni. Avinngaarteqqaarmat. Taakku maqaasisut ilaapput iffiaq parngutit, iffiaqqortoq parnitilersut. Nutaamik mamarnerusarmata. Uagut allamik savaatillit naleqquulluta maani Kangerlumiinnaq atortorissaaruteqanngikkaluarpugut soorlu. Kisianni taamanikkumut naleqquullugu ullumikkut atortorissaanerulaqaavit soorlu eqqarsaatigissagutsigit. Ukiuni tassami siusinnerusukkut taava telefoneqarsinnaalluta, VHF-imi. Taanna eqqaasinnaavara. Taanna kingulliutinnianngilara. Taanna atortorissaarutigillugu. Soorlu aamma traktoreeqqat soorlu pigalugit. Imaluunniit iikatsinnik qulleq ikissinnaallugu. Malunnartorujorujussuuvoq ima errersisinnaalerluta. Taakku aamma radiu malittarisorujussuuarput. Pingaartumik ullaakkut massakkut arfineq-marluk nooqqilerneq. Naalaaritsigu silassaat pinngitsoornagu tusaaniartarparput. Aamma malittarinertarparput, pinngitsuunnagit malittarisarparput. Taavalu radiu avis. Taavalu ullaap tungaanut ingerlaneq tamaviaat malittarisarparput. Radiu matini ajungajapparput. Taavalu radiu avis. Malittarisorujorujussuuarput. Pingaartumik ila illoqarfimmiikkaangama maani nalinginnarmi. Kisianni uanga imminut ajuusaarutigisarpara. Ineriartornermut uanga ilaanni isiginnaartuuinnartutut imminut. Taava naak suleqataarusukkaluarlunga isiginnaartuuinnarpallaarsorisarpara. Immaqa. Angutitagut ukiuni pingaartumik savarniartilluunniit tassanngaannaq anerlileraangat. Taakku ajortut tassa taakkua nuanninngitsutut eqqaasinnaavakka uanga nammineq. Isumaaleqqiasaarama. Taavali illoqarfiliartut pingaartumik niuerniarlutik. Taava akkerpissaat ulloq taanna anerleraangat. Allamik nuanninngitsumik eqqaasassaqanngilaq. Tassami iseraanni qangatut inuulertartut. Inuuneq ataasiinnangajaassammat soorlu tamaaniileraangat inuuneq ataasiinnaassavat ingerlasaarneq soorlu taama. Nuannaarfeqarpiarnata. Amerlanerit soorlu isumalunnaartut. Soorlu ataasiinnangajaagamik tamaani inuunerpilaanik qummukalaartarluta ammukalaavartarluta. Eqqaassagutsigu ukiut siulliit maaniikkatta. Immaqa ukiuni pingasoriaanerluni pulaartoqartarpugut taama. Turistillu aamma eqqaqquavallaarsimannginnami taama. 85 aallartitsoq. Ja, 85 aallartilaartoq tamaanga nuuppugut. Paamiuni alliartorpunga blokkini. Tassa. Imikuuinnartut uffarfillit tassa alliartorfigaakka. Aningaasaateqaraangatta pilersarsinnaavakka kisianni. Aningaasat aporfigisorujorujuupput. Imilerusunnalaarporluunniit ila ikaniikkami kuuttoq taava. Taakanngaanniit igaffik tungaatigut ataatinnagu. Tamakkuluunniit uatsinnut ajornartoq. Tamanna peqqaat savaaraagamik arnaviaq. Taava tassani tamakku erniilermat soorlu ila ataasiliinnaramik taava ikitsaakasiit marluullutik. Soorlu taamatut taava angerlaqqaarami taava piitsiisorujussuugatta ukiut siulliit taamatut angerlaqqaarput. Taava akissaqannginnatta tamanna nutaarsorujussuulluguluunniit. Taava aatsaat soorlu oorit takkikkiartorujuupput. Taarsersinnaallutik, igalaallutik taarsersinnaallutik. Kisianni tamakkua Kaalip atortussaat, soorlu taakku pingaarnerusut taama isigisaamiikkaangamik ilaatigut. Ivigalerissaguni soorlu imusissut soorlu katersut soorlu tamakkua aamma pingaarnerusut aamma Kaalip. Taava illit iluaniittuullunga tassa tunilliissuunga. Ullaap tungaanut makikkaanni. Illit ilaanni suliassaq tassa suliariarluni aamma kisianni ulloqeqqanngitsoq ineraat. Taava tassa Kaalip utaqqerujussuaq ulloqeqqarnissaa. Ulloqeqqarpat anippat. Aa, suliassaq aamma suliaqqilaariarluni. Soorlu aamma attupallalaariarlugu, attupallalaariarlugu. Taanna naaqat sukkasoorujussuanngortarami. Taava soorlu pingasut missarilissavaat tamassuunnissaat. Aniliivilluni soorlu taava. Naanaaqit takusoorlugu. Aa, taava pingasunngulialersoq taava utaqqiinnassavarput. Soorlu kiserleriarluni taava utaqqinersisarami. Soorlu utaqqillugu tassa. Anini ajalerluni. Ineqatimik takuniassagamik tassa utaqqisarpugut. Tassa taanna naalliinnarnerpaaq. Aa, tassa taanna aalajangiippaat Narsarsuarmiilissallunga. Ukioq ataaseq Narsamiikkalaarugatta tassa siorna Narsami nuuppunga. Tiliukkama aneqqusinnaavunga. Ukiorfinnut maaniikkiarlunga taava illoqarfimmut uterpunga. Taava tassa Narsamiilluni ila aamma aappaa qimallugu misigisaq allaalaarami. Soorlu ilaquttat takunngisimalaariarluni kallernartartorujussuuvoq. Tassa taanna pinngitsoorniarlugu Narsarsuarmi. Aaqqiutaanni oqaluttalaarnikuugama savaatiliissallugu. Niviarsiaraatigut illoqarfimmi peersarisakka. Taanna uanga atoqaraa. Soorlu savaatillit meerartaat ilaanni isigisaat itseertorujussuit meerartaat. Ilaanni nallinnaanertara. Una nukarleq taamaanngikkaluarpoq piuminartorujussuugaluarpoq. Kisianni illoqarfimmi peersarisarpara. Illumingaanniit soorlu isikkoqarpallaannginnami. Igalaakkoraanami tassa taanna tappavunga qummut marsigarisarpoq. Soorlu tappikanngaanniit aamma karteqariataarnissaa. Taama aasaanerani turistipavungaanniit soorlu takkussuupput taama. Aqqusinerlu pavani soorlu aamma nuisaguma ila aamma. Aamma tappavani qiviaqqajaanartorujussuuvoq. Utaqqineq tassa igalaamik narsalluni, utaqqerusaq, utaqqerusaq, takkuteqassaaq. Aamma meeraalluta silatserpugut tamakku savaleriinnaassilluta. Sulerpiaq tassa. Pinnguarpiaq sanaat suleqataarpiaannavillugu taava eqqarsalersimavunga. Misilikkusullugu qinnuteqarlunga. Ilimasinnaka. Taava tigisaagama. Taava aataa. Tassa. Pimoorutilerpara ilumut savaatilinnissinnaallugu. 87-imi ilinniarneq naammassippoq. Taava ingerlaannaq maanngarpunga maani suleqataalerlunga. Suleqataavunga ataatsimoorluta. Angajoqqaat qatanngutigalugu. Alluitsup Kangerluani niippugut. Alluitsup Kanginnguani ungasinngilaq. Tamanna Eqalugaarsuup inissaq. Taava ulluinnarni suliassaqaannartaratta suliinnartarpugut. Aallarpiassanik taama uninngaasaanerluta. Suliassarsiortarpugut. Ullukkiffiit nalaani taava ullaaq soorlu itialaariarluta aallartittarpugut ingerlaannaq neripallaaneriarluta. Ilaanni illit iluanni piffissaqarfigineq ajorpara silamut suliassaqarpallaaraangat soorlu savartut nalaani. Taava ulloqeqqaliapallaannartarlugu. Taamatullu unnukkut savartut nalaani aamma aatsaat unnugaatsiartukkut eqqissimaarsinnaavara. Taava weekendimi maanngarnerusarluta maannakkut allamut uanga suligallarama maannakkut. Taava illutaarniarseruvoq maani qinnguata tungaanut. Sava inaalu tamaat tappikunga illu sinaani napparniarsaralugu. Taavalu qatanngutigiit aamma illoq alliniarsaralugu. Maannakkut inigisarput. Suliassanik aasaq manna ulikkaarpugut. Taavalu narsaasiortut ingerlallutik. Illutaarit uanga tassa maanga nuinnissara naatsorsuutigisarpara taavalu savani nakkatigisaqarlutik. Tassa nakkatigalugit savani. Tamanna aallartikkusuppara ilumut tassami. Ilumoorullugu imminut sava. Kisianni pikkunartumik misigisaqarpugut maani marsimi. Uani illup eqqannguani nannukkatta. Sava akunnerani. Kaffisileruttorluta ilarput sava akunnerani nanorsuusoq naammattoorami. Taavalu taamanikkut uagut naartilluta qatanngutigalugu ersigitikkuloorluta qaliani. Anaanakkullu qaliani qimaasarluta naaqartigaluta. Taamani tassa Eqalugaarsuup misigisarneq taamani ersillutali pikkunaqaaq taamani. Uangali inuuissiorlunga. Taavalu assammiortaartussaagatta ulloq taanna nannup saavani assammiortaarluta. Taava misigisama immaqa maani pikkunarnerpaat taanna. Pikkunarnerpaat. Maannakkugallartoq meerartaariarluta maani iluamik inissaqannginnatta. Sulisoqarluni aasaanera inissaq pissutigalugu taava imannak aningaasarsiornerput maannakkut suli aaqqivitsinnagu iluatigigakku allamik suliallassallunga. Taava ernerput mikineq iluatsillugu. Sulinissaat iluatigeriarlugu suliinnarsimallunga. Taava tasamani illoqarluta. Imminut. Siullermik soorlu Siigallarmat angerlarsimaannartarpunga uanga. Maannakkut nammineq tassami. Nammineersinnaanngoriarmat suleqataasaqqilernikuuvunga. Aapparalu ilaanni paarlakaajaartarpugut. Aappama paarinerani ilaanni uanga silami sulisarlunga. Taava iluani suleqatigitarlunga. Nammineersinnaanngornissaa erinigisarpara imannak suleqataasalernissaa. Malikattarluni taava imannak silami suliassaq annerilerniassaaq tassami. Suleqataanerput maani annerilerniassammat. Soorlu erneq malinnittalernissaa taanna erinigeqaara. Taava takorloortarpara imminut siunissami aalajangerumaarpara. Filminik arlaannik nammineq qinerumaarpara. Aniariterujoortarpara ilaanni tassami. Allat puigorlugit aniaritarpara. Pingaarnerutigertarlugu ilaanni. Taama misigisimasarpunga. Allat piinnarnera aamma sammerusulertarpara taanna. Savaatilit ininni tassami peqqinnartutut isigisaq. Nuanneqaaq peqqinnarluni assut. Illoqarfimmiitteraangama sivisulartumik qasusut misigisimasassarpunga. Soorlu. Tassa ingerlaannaq angerlarsilertarpunga. Asimiilli tassami. Peqqinnartutut uanga isigisarpara. Savaatilit ininni. 54-imi savaatilinnguaq taava ukiut tamangajassat meeqqiorlugit. Taava taanna angalaqattaarnissaq eqqarsaatigineqarnerluni ajunngajappoq. Tassa uiganiuerniartarami. Ukiut uanga naatsorsorakkit tassa. Festertinni ilaasimasut. Ukiut tamaasa taamanikkut festertarput savaatillit. Ukiumut ataasiarlutik. Taava eqqarsaatigineq ajorpakka ilaanni iskillit ilaasarput pisariaqartikkakka. Kisianni tassami ataatsimeersuarnerat. Aamma oqaluttuartiginnginnama oqaluttuarneq. Taava immaqa ukiut marluk arfineq-pingasut qaangiuttut ilaserpaannga tassa immaqa nuannertarnersuasia imaateriarama. Aamma tamatigut ornigunnaarama. Taava Narsami festeriarpugut meerarpassuit kalitaralugu. Ilaat tammaraluartartut ullut taakku. Taava taamani angerlaratta uanga aalajangerpunga, oqanngilanga ullut taakku. Taava aalajangerpunga uanga kingorna qimattaasananga savaatillit festernerat. Tassa taamanili ukiut tamaasa tassa ilaagama. Johan Jeremiassenimik ateqarpunga. Kisianni inunnguusineq Nikolajseniuvoq. 54-imi aggustusimi tamaannguuvoq. Eskild savaatilinngussapput. Savaateqarfimmik ilinniarnermini. Taava aggustusip aappaani maanga tikikkatta oktoberip naggataani katippugut Alikimi. Kisianni ukiut siulleq uanga perorsarfigeqaara maani ukiuni tassa. Taava siullermik uanga illoqarfimmiippajaarnerma, illoqarfimmiinnera sivisulaarami. Taava iffiarfiit naammattoorlugit. Tamakku eqqarsaatiginngitsoornikuugakkit naqittakka. Taava naqittaaqaartalerama qiasunngunartorujussuugami pullaqanngitsoq oqimaatsorujorujussuuvoq. Taava igaffiit ikimatinnerat taanna nalipajaarneq. Naqqaninngaanniit aallartikkatta aallartilluta oqarsinnaavunga. Atigassaat amerlanerit taama 50-ikkut 60 aallartinneranullu qaatigoorsaaqarlissaat tujuulussat tamaasa tassa nammineq suliarisat. Kisianni tamaasa ilinniutigaakka massakkut tassa oqarsinnaavunga qujassutissaqaqalunga tamaani soorlu taamatut iniisimagatta. Nuanneqaaq. Suut tamarmik suliassagami. Taava ellevekkeqarnata, qerititsiveqarnata siullermik aamma amigaatiginngilarput. Taava nerisassagut aasakkut ingammik, ajornakusuuteqaat maani Kujallermi soorlu Kangerleeqinnguani savaatiliulluni suna assigiinngitsunik nerinissaa. Tassa aasaraangat Eqaluinnarusumik savallu taakku. Tassa toqutsisarpugut savat ajorunnaat tassa puallaraangatta kisianni sipaarluta. Tassa siullermik toqutsigaangatta Aavalu Erlaviilu kaagiliaralugu. Ukiumi sikigaanni pilluataartaqaagut tassa aalisarfeqaraangat. Taamatut inuuvugut uangalu massakkut takorloorsinnaarpianngilara qanoq taamani tassa. Inuuneq allaangaarmat massakkut. Massakkut iterimik oqassuunga ullumi sutorniassuugut. Aaliuna tassa qerititsivimmik peqaratta arlaanni. Ilaanni oqartoortarpunga ullumi sutorniassuugut. Tassa ilaanni imminut naqqittarpunga. Naamik taamani. Ja, tassa. Nikallingasiginanga. Soorunami kisianni arlaanni itertarpunga soorlu amigaateqarlunga. Soorlu tassa maqaasisaqarlunga. Taamaakkaangama assassigassaq eqqarsaatigereertarpara suna suliarissallugu. Inersinnaasannik suligaangama. Soorlu tamarmi maqaasinigaluaqaanngittarpoq. Inersigaangama sulianik nutaannguallattarpunga. Inuuninni ilaalivinnikuugami. Aamma 60-ikkunni immaqa taamaappallaaqqannginnaasumik. 60-ikkunni aamma aningaasarsiutiginikuugakkit nunatta naasut. Panertillugit assiliaraliarlugit. Tassa taama 60-ikkunni ilanngullugit overskudsitiginikuugakkit. Piffissaq taakkununnga atorluarlugu. Immaqa taamaakkami aamma inuunitsinnut ilanngussinnguallaqqaaq. Taavalu aasaraangat qulinuunerusarpoq. Sutugassanik tiguseriarlunga naatigiummukartarpunga. Suliassat tamaasa alalaarlugit. Naasut soorlu kisimeeqatigisut misigisarakkit. Taavalu taamaakkaangama isertarpunga soorlu pissarsisimallunga. Soorlu oqaloqatiginninngikkaluarlunga kisianni amigaatiga tamarmi peersimasarpoq. Naamik meeqqeriarsipalluni taama amerlatigisut. Nutaanngornartaqaaq. Aalajangernikuu taanna maani tassa Kujallermi utoqqalarusunnata. Soorlu inuusuttut namminneq ingerlaniassammata meeqqagut taakku savaatillit. Taava tassa taanna tunngavigalugu illoqarfimmi misiliigatta. Arnamut ateqarpunga. Taava Upernaviarsummi alliartornikuuvunga. Tassa siullerpaamik Kalaallit Nunaanni GU-qanngikkallarmat. 85. Danmarkimi gymnasiariarlunga aallarnikuugaluarpunga. Taava kisianni ukioq ataaseq Danmarkimeriarlunga angerlaqqippunga. Ineeriaasia pulaffigisinnaannginnama. Taava GU nutaavigisumik qinnuteqariarlunga iserpunga. Taava ukiut pingasut Qaqortumi atuarpunga. Kisianni taava taamatut qimaqqanikuullugu uteqqillunga paasinikuuara allanut tassa. Danmarkimi atuariarsinnaananga suunngorniarlugu. Taava pilersaarutiginikuugaluarpara GU-mi atuareeruma Islandimi savaatilinnik ukioriarlunga oqaasii ilinniariarlunga taava nunalerinermi atuarfiini arlaanni atuarniassallunga. Tamakkukujuuna pilersaaruteqaraluarpunga. Kisianni iluamik itinerusumik eqqarsaatigivinnagu aamma GU aallartissimalaaginnarlugu maannakkut aapparisara naappinnikuugatta taava. Isumaqatigiisaasaannavinnikuugatta tassa maanga Nuukkimaarluta. Ilaatigut atuaqqaaqqusaraluarpaannga taava atuareeruma nooqqullugu. Kisianni tassa uanga Qinilersimavoq tassa nuuginnavissalluni. Tassa 89-imi maani Siikulu nuuppugut marluinnaalluta. Taava suli tassa illu kisiiviata sananikuullugu. Taava aatsaat 90-imi ukiaq imaattunik savaateqalerpugut. Taava Siikkuartanngitaa aamma tamanna nuullugu. Taava ukiinnaallugu pingasuuvugut. Taava aatsaat maannakkut aamma Siikkuartanngitaa tassa ilaqutariit aamma nuutissaassapput. Taava Siikkukkut angajoqqaavut aamma nuullutik. Taava inuit amerlanereertussaassuupput massakkut. Illup iluaniinnerivunga uanga massakkut. Aamma meeraqartaqaleriaratta silami imaattoq, silami ikiuisinnaanerit killeqaleratta. Tassa nerisassiorneq, iffiorneq, illulerinerlu meerarpaarineq kisianni. Tassa annermik suliarisarpara. Taava kisianni ilaanni ukiaq savainaanni ikiortarpoq. Aamma nassaammat. Taava arlaannik periarfissaqaraangama ikiuisarpunga silami assigiinngitsunik. Kisianni annermik illup iluaniittuuvoq. Aamma inuit amerlalaartillutik ullut tamangajaviat illup iluani atortariaqartarami. Aamma kiserliornarsinnaavoq. Kisimiiginnavilluni ingammik upernaaq ukiukkullu kisimiinnarnerusarpoq. Aasami inuit tikeraarteqartarput. Kisianni kisimiiginnalerluni aamma illup iluaniirujuinnarluni ilungersunalaarsinnaavoq ilaanni. Tassa maannakkut immikkoortorujussuuvugut, ajoraluartumik isumaqarpunga malillugu. Ila uku suliassarivakka illup iluani meeraqaarissavara, angut silami sulissapput. Uanga nuannarinerissagaluarpara ila tassunga tamanna ikioqatigiittuugutta. Savaatillu akornanni isumaqarpunga arnat. Soorlu angutit suliarineqarsimasut nalilerneqaraangamik. Angutit nersualaarneqartarput. Kisianni arnap iluamik aamma eqqaaneqangaasunatut. Isumaqarpunga arnat tunuarsimaartinneqarnerusartut. Uffa immaqa imaakkaluartoq arnartaqarsimanngikkunik aamma taama sulilluartigisinnaasimanngikkaluarlutik. Assersuutiginarsinnaavara savaatillu nalliuttorsiaraangat savaaraatitaarsimanerpaat pokalinnatsinneqartarput. Kisianni angutit taanna pokali taanna aasarlugu. Arnartaa eqqaaneqassaaq. Upernaviarsuminngaanniit nuukkama ukiut arlalippukuluunngaarmat illoqarfimmi najugaqarluni. Peqatigiit ilagiinnaavillugit. Taava ukiorpaaluit taamaanikuulluni maani kisimiilerluni arnartatuaalluni. Imaattoq. Tassa ilungersunartaqaaq ilaanni. Uanga erniinnaq sivitserpallaaleraangat erniinnaq uniffeeruttarpunga soorlu. Misigisarlunga qaqortuliartariaqalerlunga kammalaatikka arlaat arnaqatigiit naapittariaqalerlunga. Ilaatigut savaatillu arnartarpassuusi sivisoorujussuarmik uninngasinnaapput ila soorlu imatut aallarusunnatik. Sungiusimagaa immaqa. Kisianni uanga maannakkut qaammatinnguleraangama kisimiillunga misigisarpunga. Oqaloqatissarsioriartortariaqarlunga. Savaatillu aallarterlaat aningaasatut ajornartorsiornartorujussuuvoq. Ukiut siulliit isertitaqaavinnata aningaasartuutit qujanarpugut. Savaatitaarnitsinninngaanniit ukiut ataaseq qaangiuppat aatsaat oorersiilersinnaagatta. Taavalu aningaasartuuterpassuusiit illutaarluta. Savaainnaat sanallutik maskiinartaajartorluta assigiinngitsut. Taava qujanavissumik Qanisaartermi meeraa uanga atuartissinnaasimagakku taamatut saniatigut isertitaqalaartarsimavugut. Taava iluaqutaaqaat taakku, iluaqutaasorujussuupput. Ajornartorsiornerisimassagaluarpugut atuartissinnaasimannginnattoq. Kisianni aamma taava atuartitsiartorneq 15 kilometerigami aamma taanna ajornartorsiutaalaartarpoq. Ukiakkut upernaakkullu aqqullutikkaangat Uteqattaarniarneq uumineraartarpoq ila. Kisianni taava ilaanni sapaatip akunnerani uanga takanani ikiartortarpunga atuarteriarlunga taava angerlarlunga. Qulangersimaneqarnata tassa sulivugut tamaat. Uanga ikisiivit imminut aqutassarigatta. Ila oqartoqarnaviannginnama arfineq-pingasunut suliartassuugut tallimanik soraasuutit. Tamakku imminiivilluta uanga imaattoq aqutassarigatsigit. Ila qaqortuliarsinnaavugut weekendiineq, weekendigaluarpoq, weekendiinngippalluunniit apeqqutaannginnami uagutsinnut. Imminnut qanorsuaq iliorsinnaavugut oqartoqarnavianngilaq imaasanngilat imaassuutit. Ugguanngisaarnarpoq.